The airport's spruced-up image is adding to Niue's bid to raise its profile as a top tourist destination. For the past few months, Hanan International Airport has been undergoing some upgrades, refurbishments, and is looking quite welcoming. The more visible changes for locals is the extension covered canopy area for the arrivals, the removal and relocation of the little huts to make way for a pickup and drop-off area. There will also be a shop outlet for tourists. The immigration and customs desk has also been shifted to what used to be the departure lounge. So it seems with the whole drive towards tourism development in gear, the airport's facelift will add to it, and hopefully tourists will come through with a good first impression and pleasant stay on the island. And those are our news stories that we have for you this evening. We do hope that you join us again for our next news bulletin next week, and we do hope that you enjoy the weekend ahead. Don't forget that the oratory contest for the Miss Niue and Miss Teen contestants will be held tomorrow at 2 p.m. at the Commercial Centre, and the main pageant will be held at the airport at 6:30 on Saturday afternoon. Pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ni ke maeke ke liliu ke feleveia ke he faahi tapu ka hau, amanaki foki ke monuina e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai. Ua nimo ke o atu ke mamata atu ai ke he tau falala fulufuluola ke he aho pogipogi, ka taute ha lautolu a tau fakamatalaaga ke he Commercial Centre, he matahola 2 he magaaho afiafi, amanaki ai e tau siviaga lalahi ke fakahoko ai ke he malē vakalele, hafa matahola 6, ke he afiafi Aho Faiumu. Nonofo ā, monuina e pō, ato liliu a tautolu ke feleveia ke he faahi tapu ka hau.